Tráth na gaonta bhí ar shiúlóirí fud fad na hÉireann bia a chuardach. An tréimhse idir Márta agus Bealtaine an tréimhse ba dheacra nó ba bheag a bhí ar fáil leis an taistealaí a chothú. Tugadh an bhearna ocrach ar an tréimhse seo. Anois tá beirt fhear i ndiaidh teacht le chéile lena leithéid de thuras a dhéanamh sa tréimhse dheacair seo, Frank Mac Cionnaith, iascaire oilte ó Chúige Uladh, agus Darach Ó Murchú, treoraí sléibhteoireachta atá ina chónaí i gCúige Mumhan. Agus gan ach bunstóras bia acu, tógfaidh siad na seoltaí i gContae an Dúin le haghaidh a thabhairt ar Chontae Chiarraí. Sin é. Sin an rud ar tháinig muid fána choinne. Agus iad ag taisteal, amhail na fir taistil fadó, bainfidh siad úsáid as a gcuid scileanna agus taithí le teacht ar bhia. Cá bhfuil ár dtriall anois mar sin? Bhuel, ba mhaith liom rud éigin difriúil a dhéanamh agus ceapaim gur cheart dúinn leanúint orainn dul ó dheas. Ar ithis luis riamh? Luis? Ná níor ith. Éisc fíochmhara iad atá lán cnámha agus fiacla agus. Ná ní fheictear iad ar an bhiachlár rómhinic. Ba mhaith liomsa triail a bhaint astu, you know, b'fhéidir go mbeadh siad go deas agus chuala go bhfuil siad le fáil i Loch Dearg, agus é sin ar an mbealach, cúpla uair a chloig a chaitheamh ar bhád beag ar loch, bheadh sé ana-thaitneamhach chomh maith. Bheadh sin go hálainn, suí ar bhád i lár locha. Yep, no, tá mé leat mar sin agus. Is dóigh go bhfuil rudaí níos measa ite againn ar an bhealach seo, so ar aghaidh linn, luis mar sin. An tseachtain seo, tá na leaids ag dul trí Chontae an Chláir. Cad é tá ar fáil mar sin don tóraítheoir ocrach? Tá Loch Deirgeirt ann don iascaireacht. Tá fáiteall glas ar fáil ar bhruach an locha. Agus níos faide anonn an bóthar tá ceangal láidir ag Cill Rois leis an phráta agus leis an Ghorta Mhór. Ar an bhóthar go Loch Deirgeirt, stopann Darach taobh amuigh de Bhaile Uí Bheoláin. Chuala sé go bhfuil foinse saor in aisce de rud iontach tábhachtach ar fáil áit éigin sa cheantar seo. Féach ar sin, sé go hálainn. B'fhéidir gur chóir domh é a bhlaiseadh mar sin. Tá sin go deas. Tá sé an-deas. Tá sé. Tobar naofa é seo le Naomh Cámain ó Inis Cealtra. Mar aon le nach mór gach tobar timpeall na tíre gur tobair naofa iad, go bunúsach is tobair págánach iad i dtosach báire agus tháinig an creideamh agus ghoid siad an draíocht agus an cáil a bhí leis an tobar. Timpeall na tíre tá tobair le fáil agus bíonn cumhachtaí áirithe acu chun tinneas nó breoiteacht nó galar éigint a leigheas. Agus an tobar seo, deirtear go dtugann sé leigheas ar tinneas bholg duit. Agus go minic nuair a dheineann siad anailís eolaíochta ar an uisce, faigheann siad rud éigint go dtugann creideamh don leigheas, don ráiteas a bhí ann a baint, an cumhacht a bhí ag baint leis an uisce. So go minic tá tá ceangal ann idir an mbéaloideas nó an an saghas an piseog a bhí ag baint le rud agus an eolaíocht ceart atá ar eolas againn inniu. So cheart dúinn buidéal a líonadh ar eagla na heagla, b'fhéidir go dtiocfadh tinneas orainn amach anseo. Ól siar mar sin. Agus iad faoi réir le buidéal lán d'uisce Naomh Cáman, a bhfuil cumas aige tinneas goile a leigheas, tá na stócaigh faoi réir don chuid eile dá n-eachtra. Tagann siad chuig an Gheata Bán, go díreach ar bhruach Loch Deirgeirt. An misean atá rompu inniu, liús a thabhairt i dtír don dinnéar. Is eispéireas iomlán nua é iascaireacht liúis don bheirt acu, fiú don iascaire oilte Frank. Le cur lena sheans éisc a cheapadh, d'eagraigh siad bád le iad a thabhairt amach ar an loch. Tá liús go leor ins an uisce anseo, a deir siad linn. Tá mé ag súil go mór le ceann a fháil. Ní dhearn mé iascaireacht le haghaidh an éisc seo riamh roimhe agus mar sin de tá mé cineál ar bís le ceann a fháil agus feiceáil cad é mar tá siad. Ní itheann muid iad go rómhinic anseo in Éirinn. Is fíorbheag an duine a itheann iad i ndáiríre, ach itear iad go minic sna Stáit agus ins an Fhrainc agus fud fad an mhór-roinn. Mar sin de, ba bhreá liom teacht ar cheann agus tchífidh muid cad é an cineál blas atá air. Tá boladh an liúis sna pollairí acu cheana féin agus téann na stócaigh ar an tóir don dinnéar. Agus é 50 ciliméadar ar fad agus 5 chiliméadar ar leithead, tá Loch Deirgeirt ar an loch is mó ar an tSionainn. Is ann a théann siad fá choinne áit fhoirfe. Leis an oiread spáis seo ar fáil agus gan aon cheann scríbe ar intinn acu, gearrann na leaids an t-inneall agus tosaíonn an ghaoscaireacht. Hey Frank! Maith thú! Now, bhfuil seo inite? Ní dóigh agam ach b'fhéidir mbeadh iachall orainn é a ithe deireadh an lae muna bhfaighimid aon rud eile. Ar an drochuair, níl aon ábhar dóchais sa chéad rud a cheap siad. Tá na stócaigh ag socrú isteach don lá. Thiocfadh go mbeadh seo níos faide ná mar a shíl siad. Seo ceann. Ansin, i bhfaiteadh na súl, tá fuadar fúthu. Ceann beag. Cuir sé sin isteach san uisce agus tógfaidh mise é thar a bharr. Ok. Ah! Deir mise. Ah, bhí mé rófhadálach leis an cheann sin. Caithfidh mé iad a thabhairt isteach ar an bhád níos gaiste. Leathuair a chloig níos moille agus gan aon liús á nochtadh, socraíonn Darach roinnt athruithe a dhéanamh, feiceáil an gcuideoidh sé sin le rudaí. Measaim go bhfuil sé in am agam duán a athrú. Táim ábhairín bréan den cheann seo anois, n'fheadar, níl mórán dath ar an cheann seo. Seo ceann a théann ar an dromchla agus tumann sé agus tagann sé aníos arís, téann sé ar an dromchla agus tumann sé arís. Agus ceann anseo go bhfuil dath álainn air. Agus measaim go n-úsáidfidh mé an ceann seo mar tá dath ann ach i ndáiríre níl cliú agam mar níl an cineál seo iascach déanta agam riamh cheana. Níl mórán meáchan sa cheann seo. Ní bhíonn sna ceann sin. Go mbeadh sé ábhar scamallach. B'in an aimsir is fearr don saghas sórt seo iascach. Níl fhios agam. Cloisfidh tú daoine ag ag caint ar aimsir difriúla agus seo a bheith maith agus sin a bheith maith. Don saghas iascaireachta seo, déarfainn go bhfuil an aimsir go breá inniu. So ní féidir linn an aimsir a úsáid mar leithscéal ansin muna mbeirimid ar cheann. Sin go díreach é. Níl leithscéal ar bith againn inniu. Níl leithscéal ar bith agaibh, a fhearaibh. Tá bád agaibh, go leor mealltaí agus loch lán liús. Tapaígí an deis! Leis an chlog ina n-éadan, tá an brú ag méadú orthu rud éigin a cheapadh. Níl mé, níl mé, ná ní shílim gur éisc atá ann. Agus go bhfuil léar mór plandaí agam. Tá siad ag teacht liom ach go díreach plandaí arís sílim. No, éisc atá ann. Más féidir an ceann mór a oscailt. Éisc ollmhór anseo sílim. Yeehaw, níl muid ag cailleadh an ceann seo anois. Seo é anois. Cuir sin thíos faoi. Amharc ar sin. Amharc ar sin anois. Anois. Sin é. Sin an rud ar tháinig muid fána choinne. Amharc ar an bhéal sin. Amharc ar na fiacla sin. Hú! Seo an chéad cheann agam ar an loch seo. Bhí cúpla ceann beag agam roimhe. Ach, wúhú! Sin deas. Tá mé breá sásta. Bhfuil muid chun é a ithe? Níl muid chun é a ithe. Tá sé seo rómhór. Amharc na fiacla ins barr a bhéil. Anois, tá sé in am againn seo a chur ar ais san uisce. De réir na rialachán áitiúil, caithfidh gach éisc atá thar 50 ceintiméadar a chur ar ais nó is mó an seans gur iasc baineann a bheas ann. Beidh orthu leanstan ar aghaidh má tá siad le béile a fháil. Anois. Now, anois ceann atá rud beag níos lú. Sin go hiontach. Bhí mé ag súil leis an chéad cheann a bheith agam agus é a bheith measartha beag nó lear mór éisc beaga a bheith agam ach le toiseacht le le ceann a bhí chomh mór leis sin, tá sé ar dóigh. Tá mé millteanach sásta. Ní féidir cur síos air. Mar a dúirt an seanchaí uair den tsaol, níl léamh ná scríobh ná inse béil air. Bhí sin iontach. Iasc breá a bhí ansin agus just mór an trua go gcaithfimid é a chaitheamh thar n-ais agus you know níl faic againn anois. Sin go díreach é. Ach tá lá deas ann, caithfidh muid just leanúint ar aghaidh is dóigh. Tá béile de dhíth orainn go fóill agus is ceann de na jacks, na héisc beag fireann atá de dhíth orainn anois le cur sa mála agus le cur ar tine ar ball. Sea, sin é. Bhuel, ar aghaidh linn, raghaimid ar ais ag iascach. Ok. De réir mar atá an lá ag teacht chun deiridh, is lú an seans go bhfaighidh na lads liús blasta ar an turas seo. Táimse fáil ábhairín bréan den áit seo agus táim fáil ábhairín mídhóchasach, caithfidh mé a rá. N'fheadar, an gceart dúinn just bogadh isteach ábhairín níos giorra agus triail a bhaint as an áit sin. Maith go leor. Agus just, you know. Sin. Ach déarfainn gur seo an bogadh deireanach a dhéanfas muid inniu. Tá an ghrian toisithe a dhul faoi so. Tá sé fáil déanach. Anyway, right, ar aghaidh linn. Maith go leor. All right. Seo an stad deireanach don lá. Caitheamh deireanach den dísle, nó den bhealadh. Agus ansin, tarlaíonn sé. Ok, now, ná lig dó tarraingt ar an líne. Ná lig dó tarraingt ar an líne. No, lig dó tarraingt but ná cuir barraíocht de bhrú ar an líne. Agus sin muid! Yeah! Sin é! Ceann don phota againn! Is minic go dtarlaíonn sin ag an mhóimint deireanach. Sin foirfe mar bhéile anois. Sin an méid atá muid ag iarraidh. Díreach an sórt ceart. Just an suaimhneas aigne atá orainn anois go bhfuil béile ann, you know, táim just thar a bheith sásta. Rudaín beag bídeach i gcomparáid leis an rud a bheir tusa air níos luaithe sa lá ach, you know, is cuma liom faoi sin. Seo béile, sin an difear. Bhí éisc mór againne níos luaithe ach tá béile againn anois. Sin an rud is spéisiúla faoi. Tá muid ag triail rud iomlán úr, rud nach n-ítear anseo de ghnáth, agus caithfidh muid fáil amach cén fáth nach n-íosann daoine iad agus go díreach an bhfuil blas orthu, an mbaineann muid sult as. Tagann na sealgairí sona ar ais i dtreo an bhruaigh. Lá fada a bhí ann ach tá rud éigin acu mar dhuais. An tseachtain seo, tá Frank agus Darach ag dul trí Chontae an Chláir. Taobh amuigh de Bhaile Uí Bheoláin, Réitíonn uisce íocshláinteach Thobar Naofa Naomh Colmán an tart a bhí orthu. I ndiaidh cúpla iarraidh mí-ádhúil ar Loch Deirgeirt, thug siad an príomhchúrsa i dtír, Liús. Níl le déanamh acu anois ach é a ithe. Tá an mhaidin dár gcionn ann sula bhfaigheann na stócaigh an deis an núis a chócaráil. Ghlan Frank é cheana agus bhain na gainní de. Anois agus go bhfuil luas againne atá ar an mhéid ceart le cur ar an friochtán, tá muid chun é a ullmhú agus a ithe anseo ar bhruach Loch Deirg as a dtáinig sé. Tá muid chun cócaireacht a dhéanamh ar an ché anseo ach mar a tharlaíonn sé, chonaic mé na duilleogaí seo agus mé ag teacht síos. Seo miontais uisce agus chuala mé go mbíonn sé fíormhaith leis an liús agus mar sin de, beidh seo againne. Is iasc iontach crábhach é an liús agus leis na cnámha a sheachaint, gearrann Frank é feadh na cnáimhe droma. Is go luath a ritheann sé leis gur liús beag atá ann agus go millfí an fheoil dá mbainfí na cnámha. Cinneann sé lena bhfágáil ann, ag dúil leis nach miste le Darach. Friochtann sé na filléid in im ar feadh 5 bhomaite, á dtiontú uair amháin. Líonann siad an béile amach le cuid bia óna stóras, oinniún agus gairleog friochta le meacáin dhearga chreagbhruite. Don sailéad, bhailíos roinnt duilleoga ón seamair dhearg agus bláth ón seamair dhearg, agus ansin roinnt duilleoga ón seamair bháin, agus ansin roinnt bláthanna ón sailchuach. Thart ar leath bealaigh fríd an chócaráil, cuireann Frank cuid den mhionta leis an liús. Agus le críochnú, cuireann sé an t-iasc ar leaba miontais. Roinnt meacan duit. B'in agaibh é. Sin luas Loch Deirge le sailéid agus le glasraí fiáine. Níl clue agam cén blas a bheadh ar seo. Ní fhéachann sé ar nós iasc ó uisce úr. Féachann sé ar nós iasc farraige. Yep, ceart agat. Sílim go raibh an t-iasc seo rud beag ró-bheag lena ghearradh suas mar is ceart chun na cnámha a bhaint. Ní bheadh mórán feola fágtha againn. An cinneadh a ghlac mé ná go bhfágfaimid na cnámha istigh so mo leithscéal mar sin má bhíonn béal lán cnámha agat. Tá mé ag súil leis seo anois. An-dheas agus lán de chnámha. Ok. An-dheas ar fad. Sin, sin go hálainn, iasc álainn. Deacair é a ghearradh. Tá sé iontach blasta. Mmm. Níl mé chun bacadh leis an diabhal spúnóg seo. Mmm. Ceart agat. Caithfidh mé a rá, b'fhearr liom é seo ná an breac. Nó b'fhéidir mbeidh tú ag argóint liom é sin. Bhuel, seantaithí agam ar bheith ag ithe breac ach. Ah, tá iontas orm go fóill. Tá sin millteach blasta. Téann an miontas go deas leis. Ní raibh miontas agam riamh le iasc cheana agus oibríonn sé seo. Ar ais ar an bhóthar, leanann na leaids ó dheas. Ar an chéim seo, seasfaidh siad siar ón áitéal le hómós a dhéanamh dóibh siúd a bhí ró-lagaithe ag an ocras agus ag galar le foráiste a dhéanamh lena mbeatha a thabhairt i dtír. Amhail a lán bailte poirt, bhí stair achrannach bia ag Cill Rois le linn na Plandála agus an Ghorta Mhóir. Tá cuimhneachán suntasach den tréimhse seo le feiceáil go díreach taobh amuigh den bhaile i seanreilig Shanakiel. Rud a léiríonn go maith an scrios a rinne an Gorta agus an phláigh ar daonáireamh na hÉireann ná thíos i gcúinne na reilige tá faiche mór féir ann agus thíos faoi sin tá os cionn 8,000 duine curtha in uaigh oscailte. Anseo tá corpáin daoine arbh fhearr leo an bás agus iad ina gCaitliceach ná an t-anraí a ghlacadh mar Phrotastúnach. I bPort Kilrush, shocraigh na leaids cócaireacht a dhéanamh ar mhuiríne nua os comhair na sean-ché. Ullmhaíonn Darach agus Frank béile a bhí mar phríomh-bhia ar feadh na gcéadta bliain do na Gaeil, ní amháin i gCill Rois, ach ar fud na tíre ar fad. Ní féasta fáitiúil atá sa bhéile seo ach ómós don phráta agus cruatan mhuintir Chill Rois nuair a theip air. Tá an réigiún seo an-thorthúil de bharr go bhfuil sé chomh gar don gcósta. Bhí teacht ar feamnach chun úsáid mar leasú. Bhí daoine ag fás glasraí, bhí beithígh agus ainmhithe eile á chothú acu agus bhí bainne, im agus uachtar á tháirgeadh. In ainneoin seo, an t-aon rud a bhí le n-ithe ag muintir na háite ná prátaí agus b'fhéidir roinnt bainne. Tharla sé seo de bharr go raibh orthu na hearraí agus an bia a rinne siad féin táirgeadh air íoc mar chíos do na tiarnaí talún. Is as an calafort seo a d'imigh an bia ar fad a táirgeadh sa réigiún. Seoladh suas an Sionainn é go dtí Luimneach, ar aghaidh go Bleá Cliath, trasna go Learpholl agus cathracha eile sa Bhreatain. Bhí daoine ag brath go hiomlán ar an bpráta, is an t-aon rud a bhí le n-ithe acu ó lá go lá. D'íosfadh clann seisear 5 tonna prátaí in aghaidh na bliana, sin 5 punt in aghaidh an lae. Bhí tubaiste mór ann, d'imigh an foinse bídh a bhí ag na daoine. Thagadh na bochtáin síos go dtí an cé ag lorg déirce. nó ag lorg oibre, nó ag lorg bealach chun an bás agus an bochtanas a thréigeadh. Glaodh Cé na mBochtán ar an gcé seo. Seo an béile is simplí dá ndearna siad ar an turas, ach is dócha an béile is mó a itheadh sa stair. Bruith na prátaí, brúigh iad agus cuir bainne te leo. Béile comónta a bhí á n-ithe timpeall am an Ghorta ná prátaí beirithe le meáigh te. Ach do roinnt daoine bhí sé níos simplí ná seo, ní raibh fiú meáigh acu chun dul lena bprátaí. Anlann na mbochtán, práta beag taobh le práta mór. Samhlaigh a bheith ag ithe seo 3 nó 4 uair in aghaidh an lae, gach lá, de shíor ag ithe seo. Is dóiche gur tháinig na daoine ar chrónna agus ar sméaranna, b'fhéidir coinín anois arís chomh maith, ach is fíor annamh go raibh bia b'fhéidir mar sin acu agus bhí siad ag brath ar seo i gcónaí. Dochreidte. An tseachtain seo chugainn, tá na leaids ag cur allais ag déanamh bheoir na Clochaoise. Téann siad go domhain le teacht ar bhia. Agus le ceann scríbe a cheiliúradh, déanann siad fáiteall le béile breá a ullmhú dá gcuid cairde agus dá dteaghlaigh. Sea, buailfidh Tristan leis an ealaíontóir Seoirse Ó Dochartaigh ar Imeall anocht agus labharfaidh sé féna thaispeántas priontaí a bheidh le feiscint go luath i mBéal Feirste. Agus ar Breaking Bad tar éis na haimsire anocht bíonn oíche fhada sa tsaotharlann aige Walt agus Jesse ach bíonn rud éigineach ag teacht sa tslí orthu.